apha kwelibali kukho abalinganiswa abazinhloko. Ulapho Maria wasemagadala, ulapho Maria unina kaYesu, ulapha noSalome. Aba bafazi kuthiwa ekuseni ngosuku lokuqala evekini kuthiwa seliphumile ilanga, baxakene nengxaki, baphethe amafutha aqholiweyo nazo zonke izinongo abanazo, baphethe ubulawo. Ngezi zinto kuthiwa yayilisiko lakwaJuda uba kwenziwe ngolu hlobo xa kuthe kwabhubha umntu, kuthiwa emveni kweentsuku ezintathu ayoqholwa, ahlanjwe ukuze ahlale enuka kamnandi. Benza loo nto aba bafazi ekuseni nje, benza isiko, bazibeka apho zonke izinto, balungisa. Kodwa kwakho ingxaki abanayo, into ebangela into yoba la makhosikazi abe nengxaki ekuseni nje. Bebekhona engcwabeni likaYesu, bebekhona abasemagunyeni bethetha besithi livaleni ingcwaba ngelona litye lakhe lalikhulu. Ingxaki abafazi ekuseni bayabuza bathi saliqengela ngubani na ilitye lisuke emnyangweni wengcwaba. Baxakene naloo nto ekuseni nje. Kamakhosikazi sazamduluka abheke emangcwabeni, sizise loo mazwi ayingquba kaxaka ekuseni nje. Amakhosikazi sezawuphuma afuna ukuqenga ilitye, othi ingxaki elitye abayazi into yobana lizawuqengwa ngubani na. Eyona nto endifuna ukuyigqithisa ekuseni njena bamudiko into yokubana sinawo amatye esihlele ezintliziyweni zethu. Makhosikazi, sinamatye ekuseni njengoba esi sisikhumbuzo lithe lizwe ekuseni. Makhe sususe amatye ezintliziyweni zethu. Maninzi amatye esijongene nawo. Sinamatye wemisebenzi, sinamatye wezindlu zethu, sinamatye wasekuhlaleni, sinamatye weefemeli zethu, sinamatye asezinkonzweni zethu. Kodwa ekuseni nje kuthiwa nesinqwelo yokukhulula ilitye. Amakhosikazi azawunduluka kuthiwa khawususe ilitye lonyaka ka-2025, khawususe ilitye entliziyweni yakho ukuze ube ngumama onomxolo, ukuze ube ngumama onomxolo. Khawususe ilitye entliziyweni yakho. Sizawuthetha loo nto makhosikazi, sizawuthetha loo nto. Sizothi makhe kubekho utshintsho ezintliziyweni zethu, sikhe siqenge amatye ukuze silunge ekuseni nje, silulungele uvuko lukaYesu. Khawususe ilitye ehlele entliziyweni yakho, khawususe ilitye ehlele entliziyweni yakho. Sinamatye asixakanisileyo, kodwa ekuseni mazwamandi athi khawukhululeke, khawususe ilitye, khawukhulule naloo mntu ombambe ngentliziyo, khawukhulule naloo mntu ombambe ngentliziyo ukuze uzokhululeka emoyeni wakho. Khawuqenge ilitye namhlanje, uthi ngonyaka ka-2025 ndalisusa ilitye. Sithetha la mazwi iminyaka ngeminyaka, kodwa ilitye lisahleli kuwe. Ingaba yathetha nakuwe la mazwi athetha ngelitye. Khawususe ilitye kulo nyaka. Susana amatye ukuze nikwazi uhamba kakuhle. Susana amatye ukuze nikwazi ukuchankcatha kakuhle kwindlela eniyihambayo. Susana amatye makhosikazi, susana amatye endleleni. Ndizothetha loo nto ekuseni nje, ndizothi ilitye elisentliziyweni yakho khawulisuse ukuze ukwazi ukuhamba kakuhle endleleni. Suse nelitye ulibambileyo, ulibambele omnye umntu ukuze ukwazi ukukhululeka emoyeni wakho. Bathi saliqenga loo ngubani ilitye lisuke emnyangweni wengcwaba. Saliqenga loo ngubani ilitye. Khona into angayiqondiyo amakhosikazi, kodwa bangcambaza, behamba kancinci, behamba bebuzana uba kodwa ngoba sisiya nje
sizoluqengqela uba nalona ilitye emangcwabeni, kodwa ilitye latshintsha ekuseni, laba yintliziyo yakho elilitye ezintweni ezininzi elilitye. Ukuba nje unosusa ilitye entliziyweni yakho ungaziva ukhululekile, awunokonwaba na wena xa unosusa ilitye kweyakho intliziyo. Uqengqa ilitye ukhangela into yobana kuzaba njani na kweyakho intliziyo. NgoYesu Kristu inkosi yethu, amen.